Sayyidina Al-Habib Sholeh bin Muhsin Al-Hamid Tanggul. Lahir, Wadi, AMD, Hadramaut, 1313 H, 1895 M. Wafat, Tanggul, Jember, 1396 H, 1976 M. Nama beliau masih sangat melekat kuat di hati kaum muslimin Nusantara. Sayyidina Al-Habib Sholeh Tanggul, demikian sapaan populer Sang Habib. Masyarakat luas mengenalnya sebagai sosok istimewa yang bila mana beliau berdoa, Allah akan langsung mengkabulkannya. Dengan kata lain, beliau seorang yang makbul doanya. Suatu saat ketika perihal kemakbulan doa-doa beliau itu dipertanyakan kepada beliau, dan beliau menjawab, bagaimana tidak? Sedangkan aku belum pernah melakukan hal yang membuat Allah murka. Selain itu, setiap kalimat doa yang meluncur dari lisan beliau memang didasari rasa keikhlasan yang penuh, yang tak bercampur sama sekali dengan kepentingan duniawi. Wajarlah bila tiap doa yang beliau panjatkan amat cepat dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sewaktu kecil sebagaimana teman-teman sebaya beliau pernah menggembala kambing. Beliau mulai mempelajari Al-Quran dari seorang guru, Syekh Sa'idi Bamudij di Wadi, AMD, seorang ulama yang dikenal akan kesyalihannya karena lisannya tiada henti berzikir kepada Allah. Sedangkan ilmu fikih dan tasawuf beliau pelajari dari ayah beliau sendiri Sayyidina Al-Habib Muhsin bin Ahmad Al-Hamid. Saat berusia 21 tahun beliau meninggalkan Hadramaut dan hijrah ke Indonesia. Beliau ditemani Syekh Fadli Syali Salim bin Ahmad Al-Askari. Sesampainya di Indonesia beliau singgah beberapa hari di Jakarta, kemudian tinggal di Lumajang. Setelah menetap beberapa waktu lamanya di Lumajang, beliau pindah ke Tanggul, Jember dan menetap di sana hingga akhir hayatnya. Suatu ketika datanglah ilham Rabbaniyah kepadanya untuk beruslah. Setelah berjalan lebih dari 3 tahun datanglah guru beliau Sayyidina Al-Imam Al-Qut Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf meminta beliau keluar dari halwat. Habib Sholeh Tanggul merupakan seorang wali kutub yang lahir di desa Korbah Bakarman, Hadramaut, Yaman. Banyak karomah Habib Sholeh yang dirasakan oleh para pengikut beliau, dan sampai saat ini pun karomahnya masih dapat dirasakan oleh banyak orang yang hidup di zaman yang berbeda. Semasa hidupnya beliau terkenal sebagai seorang sastrawan yang handal, dan gemar melantunkan syair-syair pujian kepada Allah. Kemudian syair-syair tersebut dirangkai oleh salah satu muridnya bernama Ustadz Abdullah Zahir. Setelah dirangkai, syair-syair tersebut lalu dibukukan dan diberi nama Diwan Al-Isiwas, Syofa fi Mahabbati Al-Habib Al-Mustafa, yang memiliki arti, antologi asmara nan suci tentang cinta Nabi terkasih Al-Mustafa.